Уус Алдан улууһун киинигэр буолбут кэтэх дьиэ баһаарын түмүгүнэн силиэстийэлиир үлэ барар. Санатан эттэххэ, тохсунньу онус күнүгэр Бороҕон нэһилиэгэр икки этээстээх мас дьиэ умайан турар, манна биир эр киһи уонна үс оҕо уокка былдьаммыта биллэр. Киһи өлүүлээх быһылаан тахсыбыт сиригэр силиэстийэлиир кэмитиэт Чурапчытааҕы салаатын уонна Уус Алдан ис дьыалаҕа отделын оперативнай бөлөхтөрө үлэлээтилэр. Ол күн сарсыарда дьиэ хаһаайката оһоҕун оттон үлэтигэр барбыт, ол кэмҥэ дьиэҕэ утуйа хаалбыт 1977 сыллаах төрүөх дьиэ хаһаайына итиэннэ 1998, 2010, 2013 сыллаах төрүөх оҕолор тахсыбыт баһаартан быыһамматахтар, дьиэ толору уокка былдьаммыт. Медицинскэй судебнай экспертизалар бэрэбиэркэ көрдөрүүтүнэн процессуальнай түмүк оҥоһуллуо. Бу сигнал киирээтин кытта Бороҕон баһаарынай чааһын личнэй састааба икки массыынанан сразу таххыбыттара. 10 час 45 мүнүүтэ тиийбиттэрэ бу дьиэҕэ. Тиийлэригэр буоллаҕына бу икки этээстээх дьиэ барыта по всей площади ис өттүттэн умайа турар. Открытый уот уонна буруо иһиттэн көстөр. Сөп. Манна уопсайа 12 киһи личный состав бу Бороҕон баһана чааһа үллээтэ. Оттон бу үс киһи это уопсайа тиигэ үс пострадавший диэн этэ бастаан. Онтон звено ГДЗ тэриллэн личный состав киирэн үһүннэрин таһааран бу туохха скорайга туттарбыттар. Скорай помощь үлэһиттэригэр уонна то биир оҕо иккис этээскэ бу уокка былдьаммыт этэ.